Bueno, perdón. Soy Carisma Pedole aquí para ustedes. En Tucson, Arizona, con los cuencos musicales de cuarzo, con el mensaje que el planeta nave Nibiru me dio, y yo lo proceso por gematría musical. Me dio en 3/4 de ritmo el tono de do, de fa y de la. Y por supuesto hay que trabajar el do alto para poder subir el kundalini, y él lo está manejando con los colores rojo, verde y azul. En las fotos que tengo en mi muro las pueden ustedes ver, y van a encontrar las de un restaurante de Carl Jr., donde yo me estaba comiendo unos tacos de pescado y entró por los rayos del sol, porque Nibiru, planeta, nave, tiene una actividad grande paranormal, que es que tiene una capacidad de moverse a 3 velocidades, 72, 92 y un 300avo de la velocidad de la luz. Entonces, pues eso es muy rápido. Y pues él está haciendo un trabajo muy grande para el ADN humano, para conectar el fluido nervioso y los fotones del kundalini, del fluido nervioso que va a subir la kundalini acá. Entonces, hoy ustedes no me van a escuchar porque voy a dar un seminario bilingüe, simultáneo, bilingüe, y les voy a poner la información. Vean ustedes los rayos del sol. Vean cómo ya está dentro Nibiru, lo estoy alcanzando a ver. Cómo entran esos rayos del sol y me estoy visitando. Hola, habitantes de Nibiru. Yo aquí los alcancé a ver si siguen, porque yo ya ahorita el sol me cegó. Ustedes en días pasados me dieron un mensaje que yo capto por gematría musical, que es una ciencia que yo solo manejo, viene desde Egipto y anterior. Entonces, a través de los archivos acásicos y de mis vidas en la historia, tengo en mi saber esta ciencia. Entonces, a través de los colores, de las letras del alfabeto, yo lo transformo a música, y me dio este mantra musical. Imagínense, 3/4, do, fa, la, y luego yo le subí aparte solito en un compás de 3/4 completo el do agudo. Sin embargo, no tuve de clásicos do natural, tengo do sostenido, fa sostenido, la sostenido y el do natural alto. Esto les va a ayudar mucho, y les voy a dar el mensaje que es grande, y aquí estoy enfocando por si él todavía sigue aquí, porque yo lo veo que se mueve, pero no puedo fijar mi atención, que lo estoy viendo en nave, en verde, pero no puedo ver si se transforma al rojo, que es el cuerpo bioplasmático en el punto cero, que es lo que la estructura cristalina de los cuencos musicales de alquimia y de clásicos estamos manejando. Les dije que voy a dar un seminario si quieren entender un poco más qué pasa con la ciencia avanzada de Nibiru y lo paranormal. Yo tengo un sistema de matrices que trabaja en una física nueva y muy transformada, con unas matemáticas para el sistema de las mentes actuales, o sea, para los cerebros, que es de base 3, armónica.
Vamos a platicar menos y ahora van a escuchar. Pero sin embargo, yo estoy invitando a planetas Nibiru y Nave que nos visiten aquí. Do sostenido, fa sostenido. Este va a mover el fluido nervioso desde el do grave. Pasa al fa sostenido, que es la cromática y sirve para el corazón, para los pulmones y el sistema inmunológico. Y el valle de los sueños, que este es para todo lo paranormal o manejar el cerebro izquierdo, que pueda pasar la conexión del cuerpo calloso ya al derecho y puedan conectarse así, tener un cerebro que pueda ver la realidad paranormal, que es la actual realidad de la era de Acuario y a 14 Hz que está el planeta. Al estar yo aquí en este vórtice multidimensional que está en la montaña A o Sentinel Park, aquí atrás del edificio que pueden alcanzar a ver ustedes, aquí mismo en el hotel donde estoy, en este lobby, entra el vórtice, entran las energías del ojo del huracán, o sea, como un ojo de huracán que es el centro, y estamos en el mero centro del vórtice, un poquito hacia la periferia, pero estamos dentro del centro. Entonces aquí me tocó quedarme por mandato, digamos, ya divino, para la conexión y el servicio del entendimiento de la humanidad y que abran su intelecto. Hagan la conexión del tono La sostenido, que maneja la glándula pineal, y el cristal que nos dejó nuestro padre genetista Enki hace 300,000 años. Y si estás aquí, Nibiru, me estás oyendo, porque yo ya no te puedo ver porque el sol me deslumbra, pero lo voy a ver el video. Este es el cristal de La sostenido, de la escala cromática de ascenso que nos dejó el padre creador Enki, Anunnaki, hace 300,000 años para nuestra evolución. Fue un padre genetista, junto con Ningursán, su esposa, hicieron toda la reprogramación de los cruces genéticos para crear esta raza, con otras cosas de genética que han venido de otros sistemas también, Sirio, Pleiades, Andrómeda, y etcétera, etcétera, etcétera. No puedo entrar en tantos detalles porque no es el objetivo. Aquí el objetivo es que conozcan el mensaje de Nibiru, que está de rojo a fa subiendo. Quiere decir que está brincando el D y el E y va directo de do a fa. Con eso nos está subiendo, ayudando a subir los fotones, que son esos rayos del sol que ustedes están viendo, compresados en la genética por muchos motivos como religiones. Muy recomendable que se hagan a un lado de ellas para que su mente pueda ser un poco más estable, a entender lo que necesitan entender para poder evolucionar y no quedarse estancado y ser víctimas de su propia circunstancia. La circunstancia que cada uno crea al ser partícipe y creador de su propio destino. Nosotros somos los creadores de nuestro propio destino. Entonces, al darles yo el mantra, que es un sonido rítmico que van a escuchar ahorita, con poder, para orar y para que su voluntad se active y su intelecto se pueda expandir y pueda pasar las vicisitudes de tantas compresiones. Y ahorita les estamos dando un empujón, yo con los cuencos musicales y calibrándolos en el vórtice que estoy. Calibrarlos quiere decir que traen otra energía de proyección, que la están ustedes absorbiendo, y que estos cuencos musicales de alquimia y clásicos tienen una propiedad muy única ahorita en el planeta, y aprovechenla. Cómprenlos. Tengo de todos precios. Esta es la línea más económica. Las clásicos. Bueno, vamos a adentrarnos ahora en que escuchen el mantra en su ritmo, que fue 3/4, quiere decir 1, 2, 3. Una notita negra
de valor musical en el pentagrama. Eso es lo que dio Nibiru Planeta Nave. Y nos dio el color rojo para el Do, nos dio el verde para el Fa y nos dio el azul Peacock Blue, casi que es como azul pavo real índigo, y está en una fotografía de un restaurante de Carl Jr. que yo me estaba comiendo unos tacos en mi muro, la pueden ver. Es muy claro el mensaje y además lo estuve viendo en otras fotografías que hice ese mismo día, muy cerca de la hora todas. Y ahorita aquí posiblemente ande como verde, color verde, que es el del corazón y de la escala de Fa. Y exactamente la alteración al hacer la estructura musical del tono de Fa, la escala lleva un La sostenido o en la diatónica se llama Si bemol. Porque para hacer los correctos intervalos de las escalas tienen que mover de la diatónica. Por ejemplo, Fa es el primero alteración que tiene y es el chakra del corazón y todo lo que es el corazón del amor incondicional ya, que va a representar este tono de Do agudo, que es el de la resonancia Schumann de 14 Hz del planeta Tierra. Entonces, yo aquí estoy calibrando no solamente las energías que vienen de arriba hacia abajo, estoy calibrando las energías que vienen de abajo de la Tierra, porque hay un aerolito que cayó hace miles de años y está aquí muy cerquita el agujero, a 100 metros atrás de ese edificio. Entonces, esas energías las están capitalizando, coajustando, las están proyectando. Yo estoy haciendo anclajes y proyecciones al planeta con los cuencos musicales de Crystal Tones, que tienen una estructura cristalina como trabaja la tecnología de Andrómeda, la tecnología de los Anunnaki ahorita en Nibiru y otros naves que estamos analizando. Por eso les digo, ustedes necesitan apoyarse mucho en lo que es el chakra de la, porque ese es el que maneja la conexión del cerebro al plano paranormal. ¿Qué quiere decir paranormal? Paranormal son las frecuencias que están. Nosotros tenemos dos realidades. Una del mundo visible, que es la masa, esto que ven ustedes aquí y lo que oyen. Y la del mundo invisible. Ahora, la conexión del mundo visible con el invisible es que aumenta la aceleración de la velocidad de la luz y disminuye la gravedad. Entonces, ahorita el gran cambio es hacia el plano de la quinta antidimensión, que es un espejo del plano de masa, porque tiene una aceleración a 533.066 kilómetros por segundo de la velocidad de la luz. Y no me van a decir a mí ustedes que es un cotorreo, porque yo tengo un sistema de matrices que demuestra todo esto, todas las matemáticas de una nueva física transformada y unificada bajo un sistema de medidas. Entonces estoy trabajando junto con el equipo de las naves de Andrómeda, de Anunnakis ahorita con Nibiru y las demás como arturianos y hasta pleiadianos y algunas de Sirio que he tocado orbs. Entonces, es muy importante todo esto que les digo, porque esa es la actualización del planeta Tierra ahora. Esos son los cambios y transformaciones de ustedes ya mayores de 30, 60 años, 80, y sus hijos y sus nietos. Entonces, si no entienden esto, están perdidos en el espacio con el tiempo. Bueno, voy a tener el seminario de 4 horas. Voy a hablar en inglés y en español para explicar las cosas. Va a ser virtual, quiere decir que va a ser un aula virtual que voy a dar ya sea por Skype, ya sea por algún otro medio que les comunicaré. Pero sí necesito saber los interesados que tenga yo para hacer las suscripciones y buscar el mejor medio para que ustedes un domingo cercano a hoy, de 2:30 a 6:30, va a ser de 4 horas teoría y práctica, meditación y preguntas y respuestas de ustedes a mí y del grupo, entre el grupo con ustedes y yo. Entonces es muy importante el que asistan, que hagan un esfuerzo para que aprendan. Porque uno, el dinero nunca se lo va a llevar, pero sí se lleva uno los archivos de aprendizaje
de todo lo que sean vivencias, todo lo que uno lleve diaria en su diario vivir. Y cada uno es arquitecto de su propio destino. 347-485. Carisma Apedole, desde Tucson, Arizona, en el salón de demostraciones de Crystal Tones, en el lobby del Hotel Desert Inn, en el gran vórtice de energía multidimensional de la montaña A, que sus faldas, de ellas estoy adentro de esas faldas de la montañita. Es un cerrito que ya subí y pretendo ir el día 21 a hacer allá trabajo para ustedes, para que estén muy atentos. Bueno, entonces 347-485-6435. Todos los cuencos musicales aquí los he calibrado con mi sabiduría que Dios me dio, que es la luz que todos deben ya de adquirir en su conciencia. No es nada más mía en el yo-yo, es de ustedes. Yo estoy dando ejemplos y me pongo de ejemplo porque luego dicen que a mí no me entienden, pero no me entienden porque les falta luz en su conciencia. ¿Y cómo van a adquirir la luz? Pues a través de talacharle y darle duro y trabajar, porque así he trabajado yo. Pero todos lo pueden hacer, nada más que se les tiene que quitar lo atrincherado que están de sus flojeras, de sus miedos, del qué dirán y de cuántas arañas que tienen en la cabeza. Y perdónenme que se los diga así, pero esa es la manera. No hay otro camino que ascender la frecuencia para poder entrar al plano de contacto de nuestro cuerpo-alma por la expansión del corazón. Fue el resumen de toda la doctrina, la enseñanza del avatar Jesucristo, que es el cambio al tercer nivel de conciencia, la crística o la galáctica, como yo la llamo. Tienen ustedes, nunca la raza humana ha tenido tantas oportunidades de caminar hacia adelante, de seguir siendo los seres que debemos de ser, que nuestras almas sean respetadas, pero el amor a Dios, el respeto a Dios, a uno mismo y al prójimo es el resumen completo de la doctrina de Jesucristo, de la conciencia crística que nos da los fotones. Pueden ustedes ver mi matriz de los fotones o de 72 grados que tengo en el libro explicándolo muy claramente en Amazon.com. Carisma Apedole, cómprenlo, está en inglés. Pero sin embargo, sí les va a servir mucho para que al entrar al seminario ustedes tengan ya más entendimiento y puedan hacerme más preguntas y puedan aprovechar y asimilar más el seminario que pronto daré. Los tendré informados, ya sea por YouTube, ya sea por Facebook. Entonces, vamos a ver el mantra. Do, fa, la, do. Así es la medida. Entonces voy a tratar de hacerlos con los singing bowls o cuencos musicales de cuarzo. Agradezco y gratitud, muy agradecida, mucha gratitud a ustedes, hermanos estelares de Nibiru, por su gran esfuerzo de amor incondicional que nos han estado ayudando. Agradezco al Padre Creador de un cosmos y 8 universos, a Dios Padre, Madre, Hijo y Espíritu Santo, y a toda la divinidad que en estos momentos están aquí con nosotros en su presencia de esencia divina de luz. Aquí están los rayos del sol, los cuales estoy enfocando y agradeciendo que entren, nos bañen y nos den su luz. Carisma Apedole, la científica de la mística, en una gratitud inmensa a ustedes y a toda la hermandad y a los hermanos estelares que están colaborando a nuestra edificación, a nuestra evolución y a nuestra grandeza como raza humana, que somos nosotros los habitantes del planeta Tierra, unificando corazones y conciencias. Amén. Entramos en el mensaje del mantra por gematría musical que dio Nibiru en estas fotos hace unos días.
Este es de turquesa y es de alquimia. Es un do de 6 pulgadas que es el que analógicamente representa las 14 Hz de la resonancia Schumann que tiene el planeta en su rotación y traslación ahora. Es la magnetosfera donde se sube el Kundalini. Es de turquesa y a la vez por alquimia trabaja el tono sol y hace una quinta justa de intervalo con el do de la música que da el nacimiento de este cuenco musical de alquimia. Y entonces está trabajando el chakra de la comunicación entre los hombres y con Dios, el sol y sol sostenido. Pero este es puro sol, que también es válido, es la diatónica, que es la de descenso de la luz de Dios. La otra es la cromática, esta, que es la del ascenso de la luz de nosotros a Dios. Los fotones en el sistema de la electricidad del fluido nervioso. Libérenlos. Fluyan. No se estanquen. Al fa, el corazón. Subieron esos botones al corazón. Abran su corazón en todo el espectro hacia la luz del Padre Creador. La sostenido, la pineal, la conexión con nuestro Padre Creador, el cristal que nos dejó el Padre genetista Enki con su esposa Nirbursa hace 300,000 años. Subir el Kundalini, la energía del Kundalini.
Muchas gracias a todos ustedes por su valiosa atención y agradezco mucho su atención, como dije, y que aprovechen que estos cuencos musicales son verdaderamente calibrados y de gran aporte para su evolución, sus inversiones en su salud, en su amor, en el trabajo, en el dinero y en su evolución y su ascenso a la quinta antidimensión, que es el espejo, la imagen del espejo del planeta Tierra. Pueden seguir mis matrices, venir al seminario, comprar mi libro en en amazon.com, Carisma Apedole, amazon.com, Carisma Apedole, y podrán leer muchas explicaciones que pueden ustedes tenerme como su maestra exclusiva aplicando los cuencos musicales con cuarzo, que mantiene la transformación de la conciencia de un tercer nivel, crística o galáctica, como yo la llamo. ¿Por qué la llamo así y por qué les va a servir a ustedes? Tres, 4, 7. 4, 8, 5. 6, 4, 3, 5. Mi teléfono 347 485 6435, carisma 599 @gmail.com. Ustedes se comunican también por inbox de Facebook. Para el seminario de aula virtual que daré, que les va a ayudar mucho, hagan un esfuerzo, no se hagan sordos. Aprovechar este salón lleno de muchos, pero muchos cuencos musicales de la línea de alquimia y clásicos que van ustedes a sentir, van a poder preguntar, van a poder ustedes, por supuesto, aprender en práctica para qué sirven y cómo lo sienten. Yo les puedo dar los diagnósticos por geometría musical de qué cuencos musicales de alquimia les sirven para sus enfermedades, como cáncer, como AIDS, como no dormir, como ser gordos, como ser flacos, como ser sin voluntad, flojos. Todo eso yo tengo el remedio aquí. Es una gran ciencia la de estos cuencos musicales de cuarzo, con alquimia, máximamente con alquimia, que los clásicos, pero también los clásicos ya los escucharon y no cantan malas rancheras. Para cuando no tienen más dinero, les ayudan bastante. Empiecen por algo. Muchas gracias a Crystal Tones, muchas gracias a ustedes por estarme viendo, que estoy dando este servicio de amor, como amor y mucho amor a ustedes y a todas las personas que lo vayan a ver, y aprovechen que están calibrados a la nueva resonancia Schumann en un vórtice, y eso vale mucho. Para eso vengan al seminario, para que pregunten y puedan entender y aprovechar más todas estas enseñanzas y estos cuencos maravillosos musicales de cuarzo y con alquimia. Carisma Apedole, la científica de la mística. Vengan al seminario, lean mi libro para que entiendan por qué me llaman así los medios. La científica de la mística, Carisma Apedole, con ustedes desde el Desert Inn en su lobby. Tenemos este gran salón aquí con bastantes cuencos musicales, y yo voy a recibir desde un alumno o alumna hasta 1000. Los que quieran en aula virtual pueden entrar. Y es un decir, porque yo sé que van a venir solamente los escogidos, los que ya están listos, los que ya tienen el conocimiento y hacen el esfuerzo por pagar mis servicios.
todos esos son los que van a venir. Los demás, pues lamentablemente, si no aprovechan los aproximadamente antes del 2026, es el límite para todos los cambios, pues va a estar muy difícil. Además, la era de Acuario entró en 1948 y termina completamente en 2026. Y son los 78 años que son las barajas o las cartas del tarot, que es el libro de Tot, el gran Tot egipcio. Nos dejó ese libro del cual yo soy también partícipe y puedo leérselas a ustedes cuando ustedes necesiten. Las trabajo desde que tengo aproximadamente 14, 15 años. Ya llovió. Bueno, un abrazo de luz, de los rayos del sol que aquí ven, del Nibiru planeta nave y de todas las conciencias y corazones, unificándolos con este amor grande, incondicional que Carisma Pedole les transmite desde Tucson, Arizona, del gran vórtice multidimensional, aquí en este salón de los cuencos musicales de cuarzo, de la línea de alquimia y sin alquimia. El mensaje de gematría por gematría musical del ritmo de Nibiru, aquí está. Un abrazo con muchos kilowatts de luz fotónica. Carisma Pedole, la científica de la mística, en Tucson, Arizona, en su salón con los cuencos musicales, que también va a ser salón de clases en aula virtual. Un domingo de 2:30 a 6:30, muy próximo. Estén pendientes, pero mientras tanto, vayan preguntando para que yo vea todos los detalles del curso que les daré. Bendiciones. Bendiciones.